Pozdravimo Marina Marića! Dobro večer, grade moj. Dobro večer, Mostar. Dobro večer, Hercegovina. Napiši. Imam trebu, malo sam susreo. Šta reći, znate me da prodajem šuplje. Hvala od srca što ste svi došli. Cijela Hercegovina. Ima iz Hrvatske, ima od svega. Šta da kažem, molim vas sve. Mislim da smo sve dali i da ova emocija stiže samo zato što zaista zadnji dio snage i svega smo dali, vi ste ovo uzvratili. Sve vas volimo. Probat ćemo sa svima uslikat, malo će biti teže, ali dobro je. Sve uživate, večera zabavljate se, pjevajte se i idemo! Da ne zaboravimo Marina još jednog ljubušaka, vrisak za Mateja Hrstića koji nažalost nije s nama! Pazi ovo, prošli put, ne mogu te zagledati veliki. Prošli put, 2016. bila je bronca, nije mogao biti s nama. Sad je srebro, sljedeći put slavimo zlato. Možda reći sad s olimpijade. Nije te bilo, pjevala se u slačionici jedna pjesma. Ja mislim da si ti zaslužan tada kad je osvojena ta medalja. Pa možemo lagano. Otprilike ste vi pjevali u slačionici Mostar grade. Ja sam čatila kamena, nisam pjeva za njim. Tu je moja radost ostala, volim tebe, draga i rođeni. Lako dani, tu su cvali, tu smo tajno ljubovali, jedno drugo nešto šaktali. Ja sam volio, tiho, tiho, nema više. Kraj mi rekle samo ti i ja, moja Istra, moja pjesnica. Ajmo sa druge! Tiho, tiho, teče neretva, nema više dušo mostova. Kraj mi rekle samo ti i ja. Jako, bravo ekipa! Koji su to fakulti Mostarci? Sjećate li se vi jučer u finalu? Dobro, nećemo puno u finalu, ali prvi gol na utakmici, kad Karačić ovome uvaljuje na Makupska, Mostarska, gleda tamo lopta vamo. Pričala je danas Lino u Zagrebu o obitelji. Neću ja puno mudrovat, ali ovaj momak, prava sportska obitelj. Sljedeći momak, prava obitelj. Pazite ovo, Karačići su odveli na ovo europsko prvenstvo 2 reprezentacije i ovu su odveli u finale. S nama čovjek koji je izabran u najbolju postavu europskog prvenstva, čovjek koji je bio klubski prvak Europe, čovjek koji je pun medalja i još jedan naš Mostarac. Vi ćete mu reći prezime, ja ću reći samo Igor. Dobro večer Mostar, dobro večer Hercegovino. Izrazita mi je čast što sam večeras ovdje. Hvala vam, ponosan sam na ovo cijelo prvenstvo ste nam bili
vjetar u leđa i jednostavno bez vas ne bi bilo to. Još nešto samo moram naglasiti što me potaknulo malo kad gledam ovo vojničko, evo i Marino je tu i ja. Mi smo kao klinci možda čak prije 20 godina baš na ovome igralištu gdje vi sada stojite, tu smo započeli svoje korake, tu smo trčkarali na betonu koji nije bio ovako dobar kao što je bio. I evo nakon 20 godina doživjeli smo ovo da nas naš Mostar dočeka. Hvala vam od srca i svima vam tako. Ovdje niko nije normalan, nije normalan, nije normalan. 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 U onom trileru si dao loptu Musi. Šta ste mu pjevali? Željko Musa! Željko Musa! Još malo ritma, da, još malo... Bježite ljudi, bježite iz voda. Dok postoji nada, mirove igra, Hrvatska! Bježite ljudi, bježite iz grada, stiže ekipa pijana. Bježite ljudi, dok postoji nada, stiže ekipa. Ale, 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 ale. Samo još jednog čovjeka. Dođi. Samo ćemo pozdraviti još jednog. Sve ćemo ih pozdraviti. Ali za MVP-a jedna može, on je nas pozdravi i mi ćemo njega. Ole, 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 ole. Dule. Domagoj Dudjak, ajde. Ole, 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 ole. Dule. Od noge leža, neka srca vrta kamena. Tu je mene majka rodila, tu je moja mladost ostala. Koji će me strane rođeni. Tako je, bravo! Jorko mali, kruci stvari, ovdje ćemo ljukovati, jedno drugo, nježno šatrati.
Neretve samo ti i ja. Moja iskra, moja pjesnica. Niko ti hoće Neretva. Opet mi! Nema više duša Mostova. Domani kuće plati, opet ćemo voljom povati, jedno drugo nježno šatkati.